Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jaax feix hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, maiv maaih nyanc sin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh hnyouv longx hnyouv ndaauv haic bun mbuo yaac korv-lienh mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong. Naaiv se yiem Singx Nzung 15 zaang da'yietv taux da'hmz yiemc. Singx Nzung 15 zaang da'yietv taux da'hmz yiemc. Hnangv naaiv, tov zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov meih fin-dorh mbuo doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. O Ziouv aac, haaix dauh haih yiem zaangc meih nyei ndopv-liuh? Haaix dauh haih yiem meih nyei cing-nzengc mbong? Dongh yiem seix zaangc zoux nyei sic maiv maaih dorngx daanh wuov dauh, ninh haaix zanc yaac kungx zoux horpc hnangv. Ninh hnyouv zingx gorngv zien waac nyei mienh. Ninh maiv longc ninh nyei mbietc gorngv doqc mienh, maiv zoux dorngc ninh nyei gorx-youz, yaac maiv zunh mienh nyei mengh dauh waaic. Ninh mangc piex waaic haic, orqv haic nyei mienh, mv baac taaih dongh taaih Ziouv wuov deix. Ninh haaix zanc ei ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, maiv gunv kuei zuqc ninh ganh, ninh yaac maiv hnamv nzuonx. Ninh bungx zaeqv maiv longc leic zinh, yaac maiv nyanc nyaanh hmuangx maaic maiv zoux dorngc nyei mienh nyei m'nqorngv. Zoux naaiv deix sic nyei mienh yietc liuz nqamv maiv dongz. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo sienx Ging-Sou gorngv taux zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh caux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong se Tin-Hungh nyei guoqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei guoqv se benx cing-nzengc nyei dorngx. Tin-Hungh nyei guoqv se dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih gorngv, dongh haih duqv yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, haih duqv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong, se dongh maiv maaih dorngx daanh nyei mienh, dongh haaix zanc yaac maaih hnyouv oix zoux horpc nyei mienh, dongh hnyouv zingx nyei gorngv zien waac nyei mienh. Mbuo hiuv duqv yiem loz-ngaengc waac nor, Ging-Sou maiv gorngv taux zorc yungz fai siang-yungz jiex nyei jauv. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac da'faam zaang da'faam yiemc wuov, Ziouv Yesu ganh gorngv jienv mengh mengh nyei, haaix dauh oix duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, wuov dauh oix zuqc siang-yungz jiex. Yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv seix zaangc nyei mienh, dongh longx nyei mienh, kuv nyei mienh yaac maaih camv nyei. Mv baac ei Ging-Sou ganh gorngv jienv, maiv gunv haaix dauh hnyouv ndongc haaix longx, hnyouv ndongc haaix ndaauv yaac baac, se gorngv ninh maiv zeiz siang-yungz jiex nyei mienh nor, ninh yaac maiv haih duqv njoux, yaac maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Pou-tong nor, mbuo baamh mienh mbuo yaac maaih hnyouv oix zoux longx, maaih hnyouv oix zoux horpc nyei. Mv baac mbuo ganh haih maaih qaqv, mbuo ganh maaih banh zeic haih zoux duqv longx, haih zoux duqv horpc nyei fai? Zeiz nyei, mbuo baamh mienh nor, mbuo ganh oix zoux longx oix zoux horpc nyei, mv baac mbuo maiv maaih qaqv haih zoux longx, maiv maaih qaqv haih zoux horpc. Hnangv naaiv mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Mbuo haih bangc duqv Ziouv Yesu zuqc nor, mbuo haih bangc duqv Tin-Hungh zuqc nor, mbuo zungv oix zuqc zoix yungz jiex, mbuo zungv oix zuqc siang-yungz jiex, mbuo cingx daaih haih bangc duqv zuqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc nyei mbuo ganh zungv maiv maaih qaqv zoux. Maiv gunv mbuo oix zoux nyei, mv baac mbuo maiv haih zoux maiv cuotv. Mv baac se gorngv mbuo siang-yungz jiex nor, mbuo ziouc haih bangc Ziouv Yesu, mbuo haih bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun qaqv mbuo haih zoux duqv cuotv. Maiv gunv mbuo benx jangc fai benx sieqv, benx domh mienh fai benx fu'jueiv, mbuo dauh dauh zungv oix maaih mengh dauh longx nyei, oix benx mengh dauh longx nyei mienh. Mbuo zungv oix benx dongh maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Mv baac naaiv se za'gengh maiv hungh hec zoux. Maiv maaih dorngx daanh nyei mienh se ninh nyei maengc oix zuqc yiem nyungc-nyungc zoux duqv horpc nyei. Ninh se maiv gorngv-baeqc nyei mienh. Ninh yaac maiv gorngv doqc maiv zioux mienh nyei mienh, yaac maiv nduov mienh zoux waaic zoux orqv nyei jauv. Ninh nyei hnyouv yaac oix zuqc hnyouv zingx nyei, ninh maiv pienx mienh nyei haaix nyungc, yaac maiv nyanc haaix dauh nyei m'nqorngv. Ninh hnyouv baengh nyei, yiem nyungc-nyungc sic ninh zoux daaih baengh fim nyei bun dauh dauh. Ninh yaac haih benx hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei mienh, nzie ganh dauh mienh nyei mienh. Ninh yaac haih benx gunv duqv ganh nyei buonv-sin nyei mienh. Ninh maiv mingh hienx mienh nyei auv, maiv mingh hienx mienh nyei nqox. Ninh maiv mingh nziaauc sieqv, maiv mingh nziaauc dorn nyei mienh. Se gorngv mbuo dauh dauh haih goux jienv mbuo ganh nyei sin, goux jienv mbuo ganh nyei maengc, goux jienv mbuo ganh nyei hnyouv hnangv mbuo gorngv jiex daaih naaiv nor, ninh za'gengh benx yietc dauh kuv nyei mienh, longx nyei mienh aqv. Mv baac dongh mbuo gorngv jiex daaih naaic deix jauv mbuo ziepc zuoqv bun mbuo ganh nyei nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh zungv zoux dorngc jiex nyei. Hnangv nor mbuo cingx daaih gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaic deix jauv naaic za'gengh longx haic. Se gorngv mbuo haih ei jienv zoux, mbuo za'gengh haih oix haic. Mv baac ziex nzunc mbuo ganh maiv maaih qaqv, mbuo cingx daaih zuqc bangc Tin-Hungh tengx mbuo. Maaih deix ziangh hoc se gorngv mbuo maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc nor, mbuo gauh hungh hec gorngv zien nyei waac. Maaih dauh baav mienh nor se ninh mbuo hnyouv dingc daamv dingc nyei, maiv gunv buangh gamh nziex nyei jauv, mv baac ninh mbuo haih gorngv duqv zien waac nyei. Ninh mbuo maiv zuqc gorngv-baeqc. Mv baac maaih deix daamv faix nyei mienh, hnyouv maiv dingc nyei mienh nor, yie buangh gamh nziex nyei jauv ninh mbuo ziouc haih gorngv-baeqc aqv. Hnyouv dingc nyei mienh, daamv hlo nyei mienh, buangh gamh nziex nyei jauv ninh mbuo yaac daamv dingc nyei, ninh mbuo maiv gamh nziex. Ninh mbuo yaac kungx gorngv zien waac hnangv, ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx dorngc. Mv baac yiem ganh nyungc jauv ninh mbuo yaac mau nyei, ninh mbuo ziouc zoux dorngc mi'aqv. Da'faam wuov yiemc Ging-Sou yaac gorngv, dongh haih duqv yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh yaac haih duqv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong wuov deix, ninh mbuo yaac maiv longc ninh mbuo nyei mbietc gorngv doqc mienh, yaac maiv zoux dorngc ninh mbuo nyei gorx-youz, yaac maiv zunh mienh nyei mengh dauh waaic. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo haih zoux duqv naaiv deix buo nyungc jauv nor, mbuo nyei maengc mv baac za'gengh longx camv haic aqv. Se gorngv mbuo haih gunv jienv mbuo nyei mbietc, mbuo maiv gorngv doqc mienh, mbuo yaac haih simv jienv faix fim nyei maiv zoux dorngc mbuo nyei gorx-youz, mbuo yaac haih gunv jienv mbuo nyei mbietc, mbuo maiv zunh mienh nyei mengh dauh waaic nor, mbuo ziouc benx yietc nyungc kuv mienh aqv. Mv baac mbuo nyei m'zing yaac waaic, mbuo nyei hnyouv yaac waaic, mbuo nyei nzuih yaac waaic nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo buatc dauh baav mienh ziangh daaih maiv doix mienh camv fai ninh zoux nyei sic maiv doix mienh camv fai ninh gorngv nyei waac maiv doix mienh camv nor, mbuo yietv mangc yietv zaah ninh liuz, mbuo ziouc dorh ninh nyei jauv daaih yiem mbuo nyei hnyouv hnamv. Mbuo yiem hnyouv hnamv liuz, mbuo nyei nzuih ziouc gorngv doqc nyei waac bun ninh aqv. Maiv gunv mbuo maiv gorngv cuotv nzuih, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv mbuo gorngv liuz ninh aqv. Naaiv deix jauv maiv gunv mbuo gorngv cuotv nzuih fai maiv gorngv, mv baac mbuo zanc-zanc zoux dorngc nyei. Se gorngv mbuo nyei m'zing hnangv naaic zaah mienh, mbuo nyei hnyouv hnangv naaic hnamv, mbuo nyei nzuih yaac hnangv wuov nor gorngv doqc mienh nor, dongh naaiv da'faam naaiv yiemc Ging-Sou mbuo yietc zungv dorngc nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo benx kuv mienh, mbuo benx maiv zunh mienh nyei mengh dauh waaic nyei mienh nor, maiv gunv mienh zoux doqc mbuo, mienh mangc mbuo maiv faaux mueic, mienh zoux ziex nyungc daaih hoic mbuo, mv baac mbuo yaac maiv zuqc jaauv win, mbuo yaac maiv zuqc dorh ninh nyei mengh dauh mingh zunh bun ganh dauh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo dauh dauh mienh hungh hec zoux dorngc nyei aqv. Se gorngv mienh zoux longx bun mbuo, mienh hnamv mbuo nyei nor, mbuo hungh hec gau, mbuo maiv zuqc zunh ninh nyei mengh dauh waaic, mbuo zunh se zunh ninh nyei mengh dauh longx nyei jauv hnangv. Mv baac se gorngv haaix zanc ninh yaac mangc mbuo maiv faaux mueic, ninh zoux doqc mbuo, zoux mun mbuo nor, mbuo za'gengh aqc duqv gunv mbuo nyei nzuih maiv njiec. Mv baac hungh hec gau zunh ninh nyei mengh dauh waaic nyei jauv, zunh ninh zoux doqc mienh nyei sic. Mv baac tengx ninh gem jienv zoux longx bun ninh naaiv za'gengh aqc haic. Naaiv nyungc jauv yaac fih hnangv nyei, mbuo ganh nor mbuo maiv maaih qaqv, mbuo maiv maaih banh zeic zoux maiv cuotv. Mv baac mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu, Singx Lingh ziouc tengx mbuo maaih qaqv haih zoux duqv cuotv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv caux Singx Lingh maiv buangh mingh yie mbuo nyei hnyouv, bun Njoux Ziouv tengx mbuo duqv baengh orn yaac njien-youh. Tov Ziouv gunv jienv yie hnyouv caux yie maengc, yie yaac laengz fungx bun Ziouv nzengc, weic Ziouv tengx bun njien-youh yiem Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv Yesu, O Ziouv Yesu, Ziouv longx douc orn yie. Ziouv Yesu, O Ziouv Yesu, Ziouv longx douc orn yie. Jiex mingh yiem da'feix yiemc wuov Ging-Sou yaac gorngv, dongh haih duqv yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei mienh, dongh haih duqv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong nyei mienh se hnangv naaiv. Ninh mangc piex waaic haic orqv haic nyei mienh, mv baac taaih dongh taaih Tin-Hungh wuov deix. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo yietv haiz waac gorngv ninh mangc piex waaic haic orqv haic nyei mienh nor, mbuo hnangv gaax ninh naaic mba'nziu pien nyei mienh nor. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx nyei, mbuo za'gengh zaah longx nyei nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh za'gengh zoux duqv horpc nyei, ninh za'gengh benx kuv mienh nyei. Eix leiz se hnangv naaiv. Se gorngv maaih dauh jien nor, ninh tengx ninh nyei baeqc fingx dunx sic. Mv baac laaix wuov dauh jien mauv nyaanh daaih, ninh ziouc zipv dongh zoux dorngc wuov dauh mienh nyei nyaanh hmuangx. Nqa'haav taux dunx sic nyei ziangh hoc ninh ziouc dingc dongh wuov maiv zoux dorngc maiv maaih zuiz wuov dauh nyei zuiz. Se laaix ninh mueic jienv nyaanh daaih, ninh ziouc oix zuqc ei jienv ninh zipv nyaanh hmuangx nyei jauv dingc dongh maiv zoux dorngc wuov dauh mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv dongh naaiv nyungc jauv nor, mbuo yaac hiuv duqv wuov dauh jien zoux nyei sic nyei. Mbuo yaac hiuv duqv wuov dauh jien zipv nyaanh hmuangx nyanc nyaanh hmuangx nyei. Mv baac mbuo aengx bouc wuov dauh jien, aengx a'hneiv wuov dauh jien nor, mbuo ganh yaac caux jienv wuov dauh jien benx waaic haic nyei mienh aqv. Loz-hnoi maaih deix zoux baeng nyei mienh. Zoux baeng nyei mienh nor, maaih camv nyei ninh mbuo longc lingc gunv mienh, longc hatc maaz aapv mienh. Eix leiz se ninh mbuo maiv jangx taux haaix nyungc longx haaix nyungc kuv sic. Ninh mbuo ei ninh mbuo orqv nyei hnyouv, ei ninh mbuo waaic nyei hnyouv zoux hnangv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv, ninh mbuo zoux baeng, ninh mbuo mingh zoux gong nyei ziangh hoc, ninh mbuo yangh jauv go nyei, kouv nyei, ninh mbuo yietv taux yietc norm laangz daaih, ninh mbuo yaac hnyouv sie. Ninh mbuo ziouc aapv mienh zorqv mienh nyei jai daix bun ninh mbuo nyanc, aapv mienh zorqv mienh nyei dungz daix bun ninh mbuo nyanc. Wuov norm jai ziqc duqv 200 nyaanh, mv baac ninh mbuo bun nduqc 50 nyaanh hnangv. Wuov dauh dungz yaac ziqc duqv 3000 nyaanh, mv baac ninh mbuo bun nduqc 1000 nyaanh hnangv. Mienh muoz-doic aac, dongh zoux naaiv nyungc jauv nyei mienh se benx longx nyei mienh fai benx orqv nyei mienh? Se gorngv dongh zoux naaiv nyungc jauv nyei mienh, mbuo yaac mv nzorng, mbuo yaac a'hneiv ninh mbuo nor, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo fih ndongc waaic fih ndongc orqv nyei mienh aqv. Naaiv yaac aengx benx yietc norm nyungc zeiv dongh gorngv taux benx waaic nyei orqv nyei mienh. Yaac aengx maaih deix loz-hnoi zoux baeng-bieiv nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo mingh taux ganh norm laangz zoux baeng nyei gong, buatc mienh nyei auv nzueic fai buatc mienh nyei sieqv nzueic, ninh mbuo oix nyei nor, ninh mbuo ziouc longc maanc leiz oix dorh wuov dauh m'sieqv dorn mingh bun ninh mbuo bueix. Se gorngv wuov dauh m'sieqv dorn nyei nqox fai wuov dauh m'sieqv dorn nyei die maa maiv bun ninh mbuo dorh mingh bun ninh bueix nor, maiv lauh ninh mbuo ziang naaic daaih daix nzengc wuov biauv mienh mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv waaic haic nyei, orqv haic nyei mienh se dongh naaiv. Se gorngv dongh naaiv nyungc mienh mbuo corc maiv nzorng ninh mbuo, mbuo corc a'hneiv ninh mbuo, dengv ninh mbuo nor, mbuo ganh yaac caux ninh mbuo waaic fih hnangv nyei. Maaih deix se ninh mbuo zoux nyei jauv maiv ndongc naaic waaic, maiv ndongc naaic orqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo nyei hnyouv maiv zingx, ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv baengh fim nor, daaih benx waaic nyei orqv nyei mienh aqv. Se gorngv ninh mbuo zoux waaic nyei, zoux orqv nyei, mbuo yaac maiv nzorng, mbuo yaac a'hneiv nor, weic zuqc mbuo ganh maaih hnyouv yaac oix caux jienv zoux waaic, oix caux jienv zoux orqv, mbuo cingx daaih a'hneiv. Hnangv naaiv se gorngv mbuo caux jienv a'hneiv waaic nyei jauv, caux jienv a'hneiv orqv nyei jauv nor, mbuo ganh yaac benx waaic nyei, benx orqv nyei mienh aqv. Ging-Sou yaac gorngv taux mv baac ninh taaih dongh taaih Ziouv wuov deix. Se gorngv mbuo maiv zaah, mbuo la'guaih hnamv hnangv nor, mbuo yaac haiz hnangv gaax ninh hnyouv maiv baengh nor. Ninh nzorng waaic haic orqv haic nyei mienh, mv baac ninh taaih dongh taaih Tin-Hungh wuov deix. Mv baac se gorngv mbuo zaah longx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, zaah longx eix leiz nor, mbuo za'gengh buatc horpc haic aqv. Weic zuqc ninh gorngv nyei, ninh se maiv zeiz kungx gorngv taux da'faanh laengz nzuih, da'faanh nyiemc nzuih sienx Tin-Hungh hnangv, ninh ziouc taaih wuov deix aqv. Weic zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh se maaih ziex yiemc mienh nyei, maaih ziex nzangh mienh nyei. Maaih deix kungx laengz nzuih sienx Tin-Hungh hnangv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv daaih zoux waaic zoux orqv jienv mingh. Maaih deix se yiem ninh mbuo nyei nzuih ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac yiem ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo zungv maiv sienx. Nyungc-nyungc sic ninh mbuo zungv zoux nyei, nyungc-nyungc waaic nyei jauv ninh mbuo zungv zoux nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei, se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih gorngv mbuo sienx hnangv, mbuo nyei hnyouv zungv maiv sienx, mbuo nyei maengc zungv maiv zeiz siang-yungz jiex nyei mienh nor, mbuo nyei sienx fim yaac maiv haih njoux mbuo. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sienx fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Mv baac dongh Ging-Sou gorngv ninh taaih dongh taaih Tin-Hungh wuov deix. Mienh muoz-doic aac, longc nzuih sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei sic maiv haih taaih Tin-Hungh. Mv baac dongh maaih hnyouv taaih Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo zungv oix zoux sic daaih yaac taaih Tin-Hungh nyei. Weic zuqc taaih Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo oix zoux sic daaih bun Tin-Hungh a'hneiv. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ninh mbuo oix zoux daaih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zoux daaih horpc Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv mbuo yietv bieqc hnyouv naaiv norm dorngx, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic za'gengh zoux sic daaih oix bun Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv zoux sic dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei sic nor, ninh mbuo zoux nyei sic yietc zungv se benx longx nyei jauv aqv. Se gorngv mbuo yietv hiuv duqv taaih Tin-Hungh nyei mienh nyei eix leiz nor, mbuo ziouc hungh hec taaih ninh mbuo. Mbuo yaac haih a'hneiv ninh mbuo aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo oix yietc zungv zoux longx nyei jauv, zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo hnangv. Ninh mbuo maiv zeiz oix zoux daaih bun mienh ceng ninh mbuo, maiv zeiz oix zoux daaih bun baamh mienh a'hneiv ninh mbuo. Ging-Sou yaac gorngv dongh haih duqv yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei mienh, haih duqv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mbong nyei mienh nor, ninh mbuo maiv bungx ndortv ninh mbuo laengz nyei waac. Maiv gunv kuei zuqc ninh mbuo ganh mv baac ninh mbuo a'hneiv nyei ei jienv zoux. Ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv se dongh naaiv aqv. Ninh mbuo maiv hnamv taux ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc ndongc haaix camv. Se gorngv ninh mbuo laengz liuz nyei waac nor, maiv gunv ninh mbuo oix zuqc ndortv nyaanh camv nyei, ninh mbuo yaac ei jienv zoux. Se gorngv ninh mbuo laengz liuz nyei waac nor, maiv gunv ninh mbuo oix zuqc maaic ziex dauh ngongh daaih jaauv sung, ninh mbuo yaac ei jienv zoux aqv. Naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. Tin-Hungh yaac oix mbuo dauh dauh mienh yaac haih ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux, maiv bungx ndortv mbuo laengz nyei waac. Mv daaih hnangv mbuo nyei a'nziaauc doic laengz jienv daaih tengx mbuo zoux gong, nduov mbuo zuov gauh lungh aanx aqv, ninh ziang naaic maiv daaih nor, mbuo yaac maiv a'hneiv. Mv daaih hnangv mbuo mingh ndeic zoux gong, mbuo nyei die laengz jienv dorh lungh aanx bun mbuo nyanc, nduov mbuo a'hneiv nyei mingh zoux gong kouv gau, taux lungh aanx hnyouv sie gau mv fungc aqv, ninh ziouc bun waac daaih mbuox mbuo gorngv ninh maiv dorh hnaangx bun mbuo nyanc aqv nor, mbuo yaac maiv a'hneiv yietc deix. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun naaiv deix Ging-Sou daaih njaaux mbuo, bun mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh oix zuqc ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux. Aengx jiex mingh da'hmz wuov yiemc ninh yaac gorngv, haih duqv yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei mienh, haih duqv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mbong nyei mienh nor, ninh bungx zaeqv ninh yaac maiv longc mienh nyei leic zinh. Ninh yaac maiv nyanc nyaanh hmuangx, ninh yaac maiv maaic mienh nyei m'nqorngv nyanc. Ging-Sou gorngv dongh zoux naaiv nyungc sic nyei mienh nor, yietc liuz nqamv maiv dongz. Eix leiz se haaix dauh oix zoux longx, haaix dauh oix zoux horpc Tin-Hungh, ninh mbuo oix guangc, ninh mbuo oix simv jienv waaic nyei orqv nyei sic, ninh mbuo maiv laengz zoux waaic nyei, maiv laengz zoux orqv nyei sic nor, Tin-Hungh oix ceix en bun ninh mbuo, Tin-Hungh oix goux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac longx nyei, ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac wangc siangx nyei, ninh mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv nyei wuov nyungc. Ninh mbuo corc jomc nyei, mv baac mbuo hnoi-hnoi buatc ninh mbuo yiem duqv jiex nyei, kuh yiem nyei. Ninh mbuo yaac buangh ziex nyungc seix zaangc nyei jauv daaih nqamv ninh mbuo, mv baac nqamv ninh mbuo maiv dongz, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei baengh orn se dongh naaiv aqv. Naaiv zaang Ging-Sou se nangv nyei mv baac njaaux duqv mbuo longx gau. Se gorngv mbuo dauh dauh haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo za'gengh haih benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Mbuo za'gengh haih benx kuv mienh, mbuo za'gengh haih benx taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih hnamv daaih hnangv haaix nor? Se gorngv norm-norm leiz-baaix hnoi mbuo yaac mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh, haaix zanc mbuo nyei fin-saeng njaaux Ging-Sou, mbuo yaac caux jienv mingh hoqc nyei. Mienh buatc mbuo nyei beih zaangc nor, mangc daaih daaix mbuo hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo yietv cuotv leiz-baaix dorngh mingh nor, mbuo maiv zeiz wuov dauh mienh aqv. Mbuo zoux nyei sic yaac maiv doix dongh mbuo hoqc yiem leiz-baaix dorngh wuov daaih. Mbuo zoux nyei jauv yaac maiv doix Ging-Sou njaaux nyei. Mbuo gorngv nyei waac mv maaih yietc joux yiem Ging-Sou nyei waac aqv. Mv daaih hnangv a'jang Ging-Sou njaaux nyei waac gorngv, dongh haih duqv yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, haih duqv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong wuov deix, se ninh mbuo hnyouv zingx nyei gorngv zien waac nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo cuotv ga'nyiec ziqc leiz-baaix dorngh mingh, mbuo ziang naaic tiuv nzengc, mbuo ziang naaic benx hnyouv maiv zingx nyei mienh aqv. Mbuo oix mingh pienx mienh nyei ndau, mbuo oix mingh nzaeng mienh nyei ndeic, mbuo oix mingh suiv mienh nyei ndeic-nqenx, oix nyanc mienh nyei ndau, naaiv se horpc nyei fai? Zeiz nyei lorqc, maiv gunv meih mbuo dau fai maiv dau, mbuo yietc zungv yaac hiuv duqv gorngv dongh naaiv nyungc jauv se benx waaic nyei orqv nyei sic, se maiv horpc aqv. Mv daaih hnangv a'jang mbuo jiex jaang doqc liuz Ging-Sou gorngv, dongh haih duqv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong, haih duqv yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei mienh naaic, ninh mbuo maiv nyanc nyaanh hmuangx, maiv maaic mienh nyei m'nqorngv nyanc. Se gorngv mbuo mingh nzaeng mienh nyei ndeic, nzaeng mienh nyei ndau nor, mbuo yaac nzaeng mienh nyei m'nqorngv nyanc. Se gorngv mbuo mingh suiv mienh nyei ndeic-nqenx, mbuo oix longc mbuo nyei ndau gauh jangv, oix nyanc mienh nyei ndau nor, mbuo ganh nyei hnyouv yaac m'daaih mv zingx aqv. Mbuo yaac oix mingh nyanc mienh nyei m'nqorngv fih hnangv nyei. Yaac maiv daan naaiv hnangv, maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh qiemx zuqc zinh nyaanh nyei ziangh hoc, mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv. Mbuo tov mbuo nyei mienh muoz, mbuo nyei mienh muoz ziouc hnyouv ndaauv nyei gaav bun mbuo. Mv baac mbuo nyei mienh muoz doic fai mbuo nyei a'nziaauc doic hnyouv ndaauv gaav liuz bun mbuo, mbuo ziang naaic dorh daaih longc liuz tengx duqv mbuo liuz aqv. Mv baac mbuo ziang naaic hnangv norqc meix nor, nyanc liuz pingv faaux mba'dauh pi-pix nyei ndaix mi'aqv. Mbuo ziang naaic maiv guen maiv goux nyei hnangv gaax mbuo maiv qiemx haaix dauh nyei zaeqv aqv nor. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih hnangv naaiv zoux nor, oix bun meih hiuv duqv gorngv meih nyei hnyouv za'gengh maiv benx, meih nyei hnyouv za'gengh maiv horpc Tin-Hungh. Mv baac meih corc haih zorc duqv, haih zoux duqv horpc nyei. Meih daaux nqaang tov zuiz gaav nyaanh bun meih wuov dauh mienh muoz mbuox ninh gorngv, meih duqv ninh nyei nyaanh longc liuz lauh haic aqv, mv baac meih maiv lorz daaih jaauv nzuonx. Ih zanc meih ndongc haaix zungv oix lorz daaih jaauv nzuonx. Liuz tov ninh guangc zuiz bun meih. Meih yaac za'gengh ei jienv meih nyei waac zoux horpc zoux sung mi'aqv nor, Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic meih. Meih yaac aengx duqv benx ninh nyei kuv oix nziaauc doic, aengx benx mienh benx muoz yiem mbuo jiu-baang doic. Mienh muoz-doic aac, mbuo mingh leiz-baaix dorngh muangx fin-saeng zunh doz, mbuo mingh leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh liuz hnangv mbuo cuotv mingh yiem ganh nyungc maengc, yiem ganh nyungc jauv, yiem ganh norm lungh ndiev naaic se maiv horpc. Se gorngv doix zuqc meih nyei maengc meih benx naaiv nyungc mienh nor, meih se maiv gaengh duqv zoix yungz jiex nyei mienh. Meih se maiv gaengh benx siang-yungz jiex nyei mienh. Se gorngv meih zoux nyei sic hnangv ih zanc gorngv jiex daaih naaiv deix nor, meih ganh zoux sic bun cing meih maiv gaengh benx siang-yungz jiex nyei mienh. Meih zoux sic bun cing gorngv meih maiv gaengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz meih oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, oix zuqc caux Tin-Hungh zoux horpc. Mbuo mingh muangx fin-saeng zunh doz, mbuo mingh wuov leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh mbuo haiz fin-saeng njaaux nyei, dongh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Yiem wuov leiz-baaix dorngh fin-saeng njaaux taux hnyouv zingx nyei jauv, mbuo cuotv mingh ndeic, cuotv mingh mungv, cuotv mingh zoux saeng-eix, cuotv mingh caux mbuo nyei mienh muoz-doic, caux mbuo nyei laangz zaangc nyei doic, mbuo ziouc oix zuqc hoqc zoux hnyouv zingx nyei jauv aqv. Se gorngv mbuo mingh wuov leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh, haiz mbuo nyei fin-saeng njaaux taux gorngv mbuo maiv horpc zuqc mauv baamh gen nyei zinh nyaanh, mbuo maiv horpc zuqc guangc jienv Tin-Hungh nyei gong mingh lorz nyaanh hnangv. Mbuo haiz fin-saeng hnangv naaiv njaaux liuz nor, mbuo ziouc oix zuqc cuotv mingh ei jienv zoux aqv. Eix leiz se maiv gunv yiem fin-saeng njaaux fai mbuo ganh doqc Ging-Sou yaac baac, eix leiz se mbuo duqv doqc liuz, mbuo duqv haiz liuz, mbuo ziouc dorh daaih ei jienv zoux yiem naaiv seix zaangc aqv, dongh mbuo ziangh jienv yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac jangx jienv gorngv, naaiv maaih camv nyei mbuo gorngv yaac gorngv mv hingh, gorngv mv nzengc. Mv baac dongh nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv, nyungc-nyungc waaic nyei orqv nyei jauv, nyungc-nyungc laih hlopv nyei jauv, mbuo oix zuqc guangc taux nzengc. Mbuo yiem leiz-baaix dorngh nyei mbuo benx ba'gi yungh. Mbuo cuotv leiz-baaix dorngh mingh nyei mbuo zorqv cuotv ba'gi yungh nyei lui mingh, mbuo benx hieh juv mi'aqv nor, naaiv za'gengh maiv horpc aqv. Eix leiz se mbuo yiem leiz-baaix dorngh mbuo yaac benx Yesu nyei mienh. Mbuo cuotv wuov leiz-baaix dorngh mingh, mbuo yaac horpc zuqc benx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei. Mv daaih hnangv Ging-Sou njaaux wuov nor, mbuo yiem leiz-baaix dorngh gu'nyuoz mbuo yaac horpc zuqc benx kuv ndiangx yaac ziangh kuv nyei biouv. Aeqv, mbuo cuotv wuov naamh mingh, mbuo yaac horpc zuqc daaih dongh wuov diuh ndiangx benx kuv nyei ndiangx, ziangh kuv nyei biouv yiem wuov naamh. Eix leiz se mbuo yiem leiz-baaix dorngh, mbuo caux mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo yaac benx mienh longx mienh, benx kuv mienh bun dauh dauh. Mbuo cuotv mingh wuov naamh, mbuo zoux saeng-eix, zoux liangx-ndeic, zoux lingh ndeic, zoux haaix nyungc yaac baac, lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv, mbuo yaac caux dauh dauh longx nyei fih hnangv nyei. Jangx jienv oc, nzutv zunv se dongh naaiv aqv. Mbuo kungx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem leiz-baaix dorngh se maiv gaux. Mv baac dongh mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac, mbuo haiz liuz fin-saeng njaaux nyei waac, mbuo oix zuqc dorh daaih ei jienv zoux, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, haih duqv Tin-Hungh nyei baengh orn njiec taux mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang nyei waac se hniev nyei, mv baac mv zeiz oix neqv gorngv doqc haaix dauh. Se oix porv mengh bun mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv mbuo longc nzuih sienx, mbuo longc beih zaangc sienx se maiv gaux. Mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv yiem hnyouv sienx yaac ei jienv zoux, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei en, haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav mbuo cingx daaih haih duqv njoux, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc sienx longx Tin-Hungh.